Di Herêma Kurdistanê ji aliyê siyaseta navxwe û nêvdewletî ve piştî civînên Hosayên Serokwezîran li Washingtonê digel berpirsên wî welatî pêgavê çawa diyar dibe digel Doktor Serdar Mûsa Şerîf şarazayê siyaseta nêvdewletî em behs dikin pawekî rasta xwe ji xwe digel me dane. Doktor gelek spas ku digel me dane. Herême dijatî tê kirin ji aliyê Iraqê û hikûmeta federal ve fişar jî li ser in lê weke diyar ji aliyê Amerîkayê ve bi taybetî jî vî awayî mamele digel tê kirin. Vê yekê van civînan û vê serdana serokwezîran pêgha herêmê vê navçeya aloz ya tijî pirsgirêk da siyaseta nêvdewletî de çawa diyar dibe? Zor spas bo Kurdistan 24. Rastî jî ki seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî serdemê nazik da ku Herêma Kurdistanê kete ber rehmeta yan dijatiya hêrişên leşkerî û mûşekiyên dewleta Iraqê ez amaje dikim dewleta Iraqê çikûnê ew hêzên ku îro ke bi vî erkî rabin beşekên goreyî hizb û layenên siyasî yên Êraqî taybetî Şîe jî beşeke ji hêza leşkerî ya Êraqê. Watê îro ke Êraq bi şêweyeke rasteqo hêriş dikete ser Herêma Kurdistanê, metirsiye ser Herêma Kurdistanê. Her wesa jî dewletek bi navê dewleta Îran piştevanî û handana van grûp û rêxrawên ciyawaz li nav hêzên leşkerî yên Êraqê ku bi navê Heşdê Şe'bî yan milîşya hatine pênasekirin û ser fetwaya Sîstanî hatin damezrandinê û goreyî biryareka Parlemanê Êraqê çarçêwa qewareyeke yasayî bo wan hate diyarkirinê, Herêma Kurdistanê tûşî metirsiyên mezin bûye. Li ser astê siyasî û yasayî jî hikûmeta Êraqê guşarên mezin Herêma Kurdistanê dikin, hewlên cidî hene ku qewareya Herêma Kurdistanê lawaz bikin. Beşekê vê babetê jî ki hêz û hizbên siyasî yên Herêma Kurdistanê ku hawbeşên hikûmeta Herêma Kurdistanê ne, berpirs in ji van babeta ku îro ke welê kirîne hikûmeta Iraqê yan Dadgaya Federalî ya Iraqê bibitin layenên navbijîwan bi çareserkirina kêşe û nakokiyên Herêma Kurdistanê. Ev e bi xwe kêşeyeka mezin e li nav mala Kurdî de li Herêma Kurdistanê ku pêwîst e bi şêweyeke cidî kar li ser bête kirinê, bête çareserkirinê. Wate projeyek, proje yasayek yan jî rewangeheke siyasî yasayî ji aliyên berpirsên Herêma Kurdistanê ve hizb û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê bête gelalekirin ku siyaseta hawşêwe siyasetek bête dariştin ku herêm herêm ercehiyet bitin beramberî Êraqê nek Êraq ercehiyet beramberî herêmê û van qonaxên nûhke de taybetî jî ku piştî 2017 heta nûke hîç berpirsekî balayê Herêma Kurdistanê mebesta min Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana fermî bo Emrîka nekirine, ev seredana fermî pêngavekî pêngaveke giring e û vekirina dergehekî nû ye nav peywendiyên Emrîka û Herêma Kurdistanê de taybetî jî ku vê seredanê de Wezîrê Derve yê Emrîka Antony Blinken bi şêweyekî aşkere nek tenê bo Herêma Kurdistanê belkû bo raya Rojhilata Naverast û cîhanê jî da xuyan daye xuyandin ku Herêma Kurdistanê êkê ji wan hawpeymanên giring ên Emrîka Rojhilata Navrast de amaje bi çendîn xalên giring kirin ji wana hebûna stratejî û boçûnên hawbeş, qurbanîdana hawbeş û berjewendiyên hawbeş li vê babetê de jî. Em vê babetê jî min vêtin aşa îşare pê bikim heta li sala 2015 jî ku proje yasek hatiye pêşkêşkirina ji aliyê Senatorên Senator û Kongresmenên Emrîkî ve bo berpirsyarên Emrîkî amaje pendê kirê ku berjewendiyên Herêma Kurdistanê gel berjewendî Emrîka yekangîr in û pêwîst e jik Emrîka piştevaniya hêzên pêşmerge bikin. Ev carê destpêka şerê DAIŞê bûye. Taybetî jî siyaseta nêvdewletî ya Emrîkayê gel welatên navçeyê renge gelek pêz bin gel gelek welatan. Çi jêr bi jêr be çi jî rastewxwe be. Lê bo çi Herêma Kurdistanê bi taybetî jî nerîna Kurdistanê ya berpirsên Kurd bête wergirtin dariştina siyaseta xwe ya Rojhilata Navîn de. Yanî bo çi herêm? Bo çi herêm xwe pirsareka giring e. Em wêneyê Rojhilata Navrast bînin ber çavê xwe. Gelek dewlet û layenên siyasî li herêma Rojhelata Naverast dijatiya hebûna Emrîka yan jî siyaseta peyrewkiriya Emrîka Rojhelata Naverast dikin. Bi taybetî jî bi piştgirîkirin li Îsraîlê û ew siyaseta Îsraîl beramberî xelkê Filistînê cêbecê dikin. Taban ev wekî biyanoyekê bi dîtina min tête dîtin bo vê babetê ku guşar li ser Emrîka bête kirinê, Emrîka Rojhelata Naverast derbikevitin. Û Herêma Kurdistanê jî bi taybetî jî çunke ji sala 1991 û heta nûke ji aliyê Emrîka û hewpeymanê wê ve tête parastin û Emrîka jî yek ji wan layenên piştgîrî bûye piştî sala 2003 ku Herêma Kurdistanê bikevitin sîstema îdariya Herêma Kurdistan ji êk îdareyê be yan du îdareyê bere û êk îdareyê ve biçetin û nakokên partî û êketiyê de roleka mezin hebûye çareserkirina van babeta de û 2003 heta nûhke jî Herêma Kurdistanê Emrîka bi şêweyeke çirrî pêk ve kar û xebat kirin ku sîstemeka nû li Iraqê bête duristkirinê da ku berjewendiyên Herêma Kurdistanê bête parastin ji xwe Pêşkêşkirina projeya federaliyê jî yek ji wan babeta bûye ku Emrîka gelek gelek viyaye ev proje li Rojhelata Naverast jî bête taqîkirin ne tenê li Iraqê de ema serketin bi dest ve neyna de hokarê komek faktera ce wate Emrîka bi azadkirin yan gorana rejîma Sedam Hisênî Emrîka Iraq teslîmê layenên Şîeyên welayî bo Îranê kir ku îro ke Îran hukmî li Iraqê bikitin. Layen siyasetmedarên Iraqê bi şêweyekî cidî û çirrî ji dijî hebûna Emrîka û berfirawaniya deselatê siyasî yê Emrîka li ser Iraqê ne ya xwesepandina siyaseta Emrîka li ser Iraqê ne. Ji aliyê dî ve ji Herêma Kurdistanê bi şêweyekî dijî van hemî daxuyaniyên dewleta Iraqê rawistiyaye. Dijî van pêngavên dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê rawistiyaye. Taybetî jî ku piştgîriya hebûna Emrîka Rojhelata Naverastî em ji bîr nekin berî maweyekê kurt jî bî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî amaje pin dikir ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne li gel wê boçûne hêzên Emrîka Iraqê ji Iraqê derbike. Wate hebûna Emrîka li Herêma Kurdistanê Iraqê pêwîstiyeke cidî ye jî em vê ji bîr nekin Emrîka xwe dane xwe û çend binkeyekê leşkerî li Herêma Kurdistanê pêwîstiya wê pindê heye ku ev binge bêne parastinê. Sîstema federalî destûr berçav bêne wergirtin ev jî yek ji wan mijara bûye ku di nava civînan de hatiye behskirin. Piştî vê civînê Amerîkayê di çi peyamek ji bo berpirsên Iraqê hebe girêdayî binpêkirina destûr, biryarên dadgeha federalî û ew federaliya ku pêtivî ba heba li nava Iraqê de. Berêz evê pêngavek ku bête avêtinê Herêma Kurdistan ji aliyê siyasî ve pêwîstî bi hindê nînin tu ragihandina tenya li ser ragihandinê rawestî ya palpiştê ragihandinê bi dijatiya Dadgeha Federalî bikê. Xwe ev Dadgeha Federalî ku hatiye çêkirinê serdemekê de bûye nakokiyên partî û êkêtî ji tê de hebîne. Ji Partî Demokratîk xwe Partî Demokratîk Kurdistan bi xwe jî êk ji wan layenan bûye ku piştgîriya dirustkirina Dadgehê Federalî evê nûhke kiriye. Eger Herêma Kurdistanê heger Herêma Kurdistanê bivêtin dijatî yan guşarên siyasî ser hikûmeta Iraqê durist bikitin, pêwîst e bê ku bê ku rawestitin nûnerên Kurd li Dadgeha Federalî bêne vekêşandinê bo Herêma Kurdistanê. Wate tu bi vê pêngavê naşer'îbûna Dadgeha Federalî bo layenên siyasî yên Iraqî radigeynî û di heman kat de jî Herêma Kurdistanê pêwîstî bi hindê heye ku bo berpirsên Emrîka vê ron biketin baca baca hewpeymaniyê gel Emrîka nûke Herêma Kurdistanê wê ditin. Tenê pêwîstiya Herêma Kurdistanê bi hindê nîne ku ji aliyê leşkerî ve bête parastinê. Belku Emrîka pêwîstî bi hindê heye siyaseta xwe beramberê Iraqê biguhuritin, piştevaniyê siyasî li Herêma Kurdistanê jî bikitin, guşarên siyasî ji ser layenên Iraqî bikitin, taybetî komeka babetan de ji wana pirsa hinartina nefta Herêma Kurdistanê, pirsa bûdceya pêşmergeyî, pirsa mûçeyên herêma fermanberê Herêma Kurdistanê, pirsa serrastkirina yasa dadgehê federalî ku îro ke bûye dadgeheka li sewre yan amrazekê cêbecêkirina siyasetê layenên Şîî û dewleta Îranê li Iraqê de. Herêma Kurdistanê nek tenê pêwîstî bi hindê hene ku em piştevaniya Emrîka lazim bid bû bid. Herêma Kurdistan pêwîstî bi hindê heye xwe xwe ji pêngav ba bid. Pêngava êkem, pêngava cerîane. Pêwîstî bi dirêjkirina. Tawtokirin hel tawtokirinê naketin li gel beramberî Iraq. Dîtina bi xwe xwe ji Herêma Kurdistanê eger dadwerê xwe li dadgehê federalî venekêşitin, pirsyar li ser xwast û wîsta Herêma Kurdistanê li ser van pirsa tête kirinê. Wate tu ne layenekî cidiyê te vê tu kêşe çareser bikî. Nisbet peywendiya Herêma Kurdistan û hêzê Pêşmerge li vî babetê de divêtir em bizivirin bo 2015 û heta nûke xwendinê bo van pêşkeftinan bikin. Terkîzê ser hindê bête kirinê 2015 projeya yasa ku pêşkêş hate kirinê bo piştevaniyê hêzê Pêşmerge serdemê DAIŞ'î tenê ew bî ku harîkariya Pêşmergeyî bête kirinê, çek û teqemenî bête danê bo hêzê Pêşmerge da şerê DAIŞ'î bikin. Nûhke li qonaxa qonaxa nû de sala 2023 eger mecalî bidin 2023 deqê vê yasaya hatiye guherînê, Pentagon hatiye erkdarkirinê ku helsengandinê bikitin bo perwerdekirina hêzê Pêşmerge û her wesa jî bihêzkirina yan dabînkirina pêdawîstiyên çek û teqemeniyê bo hêzê Pêşmerge. Li gel vê jî nûhke vê qonaxê de hebûna metirsiyên meztir li ser Herêma Kurdistanê, Amerîka gehîşte wê qenaetê ku pêwîst e sîstema bergiriyê hêza asmanî li Herêma Kurdistanê cêbecê bikitin. Wate em berê xwe din qonaxeka 10 salî de, neh 10 salî de siyaseta Amerîka ji astê dabînkirina piştgiriya çekê bo hêzên pêşmerge gehîşte wê astê ku pêwîstiya wê pinde heye hêzê pêşmerge perwerde bikitin û çek û teqemeniya ji bo dabîn bikitin ku wekî hawpeymanekê hêzê pêşmerge dibîn Gelek spas pêk ve ji rastî jî hêzên pêşmerge û hêzên Amerîka gelek erka rabîne. Şarezayê siyaseta nêvdewletî û mamostayê zanîngehê gelek spas bû doktor.